Una colisión entre el empresariado y la Cámara de Senado y la Cámara de Diputados que se están alimentando con los fondos de pensión de los trabajadores. También sabemos que el dinero está en el extranjero, que no está en Chile. Por lo tanto, le pedimos que la Presidenta de la República derogue el decreto 3500 para tener un nuevo sistema de previsión en Chile. ¿Qué otras organizaciones participan el día de hoy en esta marcha? Aquí está el pueblo indignado. Aquí no hay una cabeza, aquí hay gente de todos los sectores, hay familias, hay niños, hay profesores. Están los chilenos en la calle. No hay una organización que esté liderando. Hay una coordinación nacional, efectivamente, que está funcionando. Todo el país a esta hora está movilizado. Eso no se puede invisibilizar.